daw jau hte hpang wa lu na matu, myit masin shingkang, jin let nawku daw jau hte let chyawm la ga. Chyang nan chyum laika kadun ngai myit hpyi na nngai. Mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu. Shi a man de mahkawn mangoi let shang mu. Dai Madu hpe anhte grau htum ai chyeju nga mu ai de, nawku shatsang sa wa ga. Roma laika daw kaba 8, kaji 13 kaw na 19, anhte mu yang rau jawm hti ga. Myit rai nme law, shanhte seng ai asak hta hkrung nga lu yang gaw, anhte tsun ai rai nga nngai. Rai timung, wenyi hte hkumhkrang a rai ni hte, nanhte sa kau yang gaw, nanhte hkrung nga na mu ndai. Karai Kasang a Wenyi e woi lagaw la ai hkum hkrum ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai. Dai rai gaw, rai nna, ya a Wenyi ni anhte hpe hkungga wenyi ntsen hpe, anhte myit wa hpung up sara Reverend Datuk Joseph Jau Hpang gaw, woi awn la na ten hte sara hpe tsun ga ai. Dai ni anhte mungga ga baw langai mi la sa ai, Karai Kasang a kashu kasha ni, ngu ai ga baw re, God's children nga i, Karai Kasang a kashu kasha ni, Jinghpaw ga gaw, kasha ngu sha n tsun ai sha, kashu shalawm ra hku nga. Rai timung, kasha hpe tsun ai ga rai, kashu kasha, Karai Kasang gaw kashu gaw n ru ai, kasha sha ru ai, dai majaw gaw, Karai Kasang a kasha ni, ndai hku, ndai ga baw hte, anhte Karai Kasang kaw na n-gun jawm na ga, anhte mungkan shinggyim masha law law hkam la ai gaw, shinggyim masha yawng gaw Karai Kasang a kasha rai nga ai le, hpa majaw nga ai Karai Kasang hpan da nga ai gaw, nga na tsun chye ai. Jaw na zawn zawn rai nga ai, rai timung yawng n jaw ai. Hpa majaw n jaw ta nga shaloi, Chyum laika kaw e anhte hpe hpaw madun dan ai lam hpe yu yang, yawng n jaw hku rai nga ai. Rai ga ai, rai nga ai, gara hku re. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe shi hkrang sumla hte maren hkrak sha hpan ai. Shi hpan da ngut ai shinggyim masha gaw Karai Kasang a ga madat na hkan sa na matu, shi kasha re teng ai. Rai timung, shawng ningnan na Adam hte Ewa yan gaw Karai Kasang a ga hpe lale kau nna, gumlau nat a ga mahtang she madat mara kau ai marang e, Karai Kasang a kasha ngu ai ahkaw ahkang kaw na ginlut mat sai. Yubak a mayam tai mat sai. Yubak a mayam hpa majaw tai mat ai ta nga yang, yubak a ga hpe madat ai, gumlau nat a ga madat kau majaw yubak lu mat sai. Karai Kasang a tara hpe tawt lai gaw, Karai Kasang a tara tawt lai gaw yubak re majaw, yubak a mayam tai mat ai. Dai shani kaw nna Karai Kasang a kasha n rai mat sai, ngu na Chyum laika gaw mu lu ai. Dan jaw ndai mungga kaw yu ai shaloi, hpa baw mu lu ta nga yang, Yawhan daw kaba 8 kaw, anhte lamyit nhtang yawng mu na re. Dai gara hku rai nna, gumlau nat a kasha tai mat a ta nga, anhte nang kaw mu lu na re. Kaji 4:14 kaw e, rai na re. Nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai, Yawhan daw kaba 8 kaji 44 kaw ndai hku tsun ai. Nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai gumlau nat hta na prat wa ai ni rai nga myit dai, rai nna, nanhte a kawa a kayut ai hku mung hkan mayu myit dai. Shi gaw shawng npawt kaw nna masha sat ai wa rai nga ai rai nna, shi hta tengman ai lam n rawng lu ai. Tengman ai lam hta n nga lu ai. Shi masu magaw ga tsun yang, shi a myit hta na hte maren tsun nga ai. Shi gaw masu ai wa rai nga ai hte, masu magaw ai a kawa mung rai nga ai. Ndai hku tsun ai. Hpa majaw chyum mungga kaw ndai hku bai tsun ai ta nga ai shaloi, Karai Kasang a ga lale kau ai a marang hta yubak hta hkrat sum mat sai, shinggyim ahkaw ahkang mung hkrat sum mat sai, yubak a mayam tai mat sai. Dai gaw kadai lata la rai ta, shinggyim masha lata la re. Madat mara ai gaw hkungga shan hta grau kaja lam mungga kaw tsun ai gaw, Adam hte Ewa yan gaw Karai Kasang a ga madat kau majaw, Karai Kasang a kasha kaw na ginlut mat ai re. Dai majaw Adam Ewa kaw na prat yu wa ai anhte shinggyim masha yawng hte gaw, mungga hku yu shaloi gaw, mungkan shinggyim masha yawng hte gaw anhte Karai Kasang kasha re ngu nna e tsun nga ai rai timung, yawng gaw Karai Kasang a kasha n re ngu hpe asan sha mu lu ai. Shaloi galoi kaw na she anhte Karai Kasang kasha tai lu a ta? Ndai kaw e, dai ni na mungga gaw ahkyak di rai sai. Mungga kaw yu shaloi, dai ni na mungga kaw yu yang, Dai Wenyi nan nanhte a wenyi hte hkrum nna, nanhte anhte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai hpe sakse hkam ya ma ai nga i, tsun ai. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu a Wenyi nan, anhte gaw Karai Kasang a kasha rai sai yaw ngu na sakse hkam ya ai shani kaw na she anhte gaw Karai Kasang kasha rai tai re. Rai yang gaw, gumlau nat a kasha gaw, gara hku rai nna e, Karai Kasang hpe Wa ngu na mai shaga na rai. Anhte ndai kaw ahkyak ai. Yawng gaw, Karai Kasang hpan da re majaw, Karai Kasang kasha rai nga ga ai le ngu na myit la ai sha re, rai timung, Karai Kasang hku sawn ya gaw dai hku n re. Dai majaw, dai ni nang kaw e, dai ni na lata da ai mungga hpe yu yang, anhte atsan ja rai na mu lu na re. Ya myit hti ngut sai, anhte a kanau kasha e, hti mat wa ai chyum ga gaw, Roma daw kaba 8 kaji 13 kaw na 14 hta e rawng nga ai. Ya ndai kaw e yu yang, rau sha bai hti yu wa ga, ndai ahkyak ai re majaw gaw, kaning rai nme law, hkum shan hte seng ai asak sha hkrung nga myit yang gaw, nanhte si na rai nga myit dai. Rai timung, Wenyi hte hkumhkrang a arawn alai mi hpe nanhte sat kau myit yang gaw, nanhte hkrung nga na marin dai. Ndai gaw jahkring mi hpyi ga, Wenyi e hkumhkrang a arawn alai hpe sat kau myit yang ngu gaw, wa kaji re i, wa kaba re i, ndai gaw? Wa kaba re, wa kaba gaw capital rai nga ai re majaw gaw, ndai gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe tsun ai. Chyoi pra ai Wenyi hte hkumhkrang a arawn alai hpe sat kau ra ai. Shaloi she, hpa baw rai ta? Nanhte gaw wenyi a marang e hkrung nga n rai i? Nanhte hkrung nga na marin dai, ndai hku. Dai majaw, dai ni na ahkyak dik ai ga baw gaw 14 gaw, Karai Kasang a Wenyi e woi lagawn la ai hkrum mahkrum ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Ndai ahkyak ai. Kye, kalang bai hti ga nngai. Karai Kasang a Wenyi wa kaba rai yaw dai ma, Wenyi e woi lagawn la hkrum mahkrum ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Dai majaw, Karai Kasang a Wenyi e lagawn la ai hkrum ra. Karai Kasang a Wenyi e gara hku lagawn la a ta? Karai Kasang a Wenyi hpe anhte mu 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 yu ga ai wa, gara hku lagawn la na rai, nanhte myit yu hpa re. Rai timung, Karai Kasang a Wenyi gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw Wenyi Karai Kasang re. Wenyi Karai Kasang rai nga ai re majaw gaw, shi hpe kamsham ai ni gaw Wenyi hte mung, dai tengman ai hte mung, nawku lu na nga tsun ai majaw, anhte nawku taw nga ai ni mahkra gaw, kamsham ai ni gaw, Wenyi hte Karai Kasang hpe nawku ai rai nga. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang gaw Wenyi re, anhte hpe shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, Wenyi rawng ai hku hpan tawn da ya majaw, shi hte matut mahkai mai. Dai majaw, ya kadun ai hku tsun ga nga yang, Wenyi e, Karai Kasang a Wenyi e lagawn la hkrum na matu gaw, ahkyak dik ai lami nga ai. Nambat langai gaw, Karai Kasang a Kasha, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha re ngu nna kamsham ra langai. Ngai si na malai, wudang ntsa hta e, nye yubak hpe gun nna si hkam kau ya ai, nye a asak madu re ngu nna yin la ra. Masum, ngai hpe e, yubak kaw na mung hkye la ai, ngarai kaw na mung hkye la ai, si kaw na mung hkye la ai, nye a asak madu rai nga ai, ngu nna yin la ra. Ndai amyu masum i yin la ngut ai shaloi she, Madu Yesu Hkristu a Wenyi hpe, Madu e, nang nye a asak hkrung lam hpe up hkang ya rit nga i, nye myit masin hpe up hkang ya rit, nye myit masin hta shanu ya rit, up hkang ya rit, ngu nna shaga bang ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a Wenyi, ya ndai gaw, 16 kaw yaw, dai Wenyi, ndai 15 gaw, Kaning rai nme law, bai hkrit kang na matu mayam a wenyi hpe nanhte hkam la myit dai n rai, Abba, Wa e, nga nna jahtau chye ai, yin la ai Kasha a wenyi she, Kasha a wenyi gaw kadai wenyi rai? Yesu Hkristu a wenyi she, nanhte hkam la myit dai, dai majaw, Karai Kasang a wenyi hpe hkam la n gaw, Yesu Hkristu a wenyi hpe up hkang shangun ai ga re. Shaloi Yesu Hkristu a wenyi anhte a myit masin kata kaw e rawng taw nga ai, asak jahkrung ai wenyi rawng taw ai, dai wenyi hte pawng nna she, anhte a wenyi hpe Yesu Hkristu a wenyi gaw wa makai hkayawp kau hku let, dai ni anhte ramma ni galaw taw nga hte htuk nga na ga ai, Kasha mi wan ai, anhte kanu kana tsin nan, oh, re, galaw sam ai ngai mu dat ai la. Ya, dai zawn re na ya, dai gaw ai kai mu ai hpe hpa hte makai dat ai, lahpaw hte makai kau rai na, re zawn, anhte a wenyi hpe Yesu a wenyi gaw wa du makai dat ai shaloi she, makai ngut ai hte sha n ngut ai ga, pawng kau let i, shaloi hpa baw dang ai sai, sakse hkam ya, dai sakse hkam ai gaw, anhte gaw Karai Kasang a kasha rai sai yaw ngu na hkam ya ai ga, kadai wenyi hkam ai rai? Yesu Hkristu a wenyi gaw anhte a wenyi hte pawng nna sakse hkam ya sai majaw, Yesu a wenyi a marang hta sumsing Karai Kasang hpe gara hku mai shaga rai? Abba, ngu na, Wa, ngu, Abba nga wa Myen ni na hpyen du hpe Abba nga shaga gaw n re, ndai gaw Arabic ga re la. The intimate relationship between father and son ngu tsun ai. Kawa hte kasha lapran kaw mana maka i hku hkau ai hku shaga ai ga re la. Abba, Abba, nga i, dai gaw, Kawa, Wa ngu na mai shaga. Dan jaw Wa ngu na mai shaga sai re majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe Wa ngu mai shaga sai majaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a wenyi ngu wa kaba i chyoi pra wenyi hte anhte hpe lakawn la hkrum ai ni anhte rai saga ai re majaw gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga saga ai. Gade ram mauhpa chyeju rai. Mi gaw gade kasha da aw, nanhte gaw, nanhte a kawa ngu ai gumlau nat kaw na prat wa ni re n nga i? Ya gaw gade kasha rai wa sai la, anhte Karai Kasang a kasha tai lu sai, mauhpa chyeju rai nga. Dai majaw, ndai lam Karai Kasang a kasha tai lu sai re majaw gaw, Kawa Karai Kasang a ga hpe madat nna hkan sa na ahkyak ai. Kawa n re ai wa, marai ngai ngai tinang hpe e sa hkan shaga timung, tinang mying n re ai wa shaga jang, tinang htan ai i? N htan ai. Kawa n re ai wa, kasha n re ai wa, kawa hpe Wa nga na shaga yang, i htan na rai? N htan ai. Dai hte maren anhte gaw Karai Kasang a kasha teng sai rai sayang gaw da, Karai Kasang a ga madat ai re majaw gaw, Karai Kasang ra ai hku rai nna e chye hkan wa ai. Dai rai, dan jaw dai ni na mungga kaw gaw ndai hku rai na hkrak sha mu lu hku re. Taw dai hku nga jang gaw, ya anhte dinghta mungkan ga gaw Karai Kasang kasha mung tai sai. Rai timung, dinghta mungkan ga gaw naw nga nga ai. Taw dai hku nga jang gaw, anhte lapran kaw e gumlau nat a gunglau mung naw hkrum ai. Karai Kasang a shaga taw nga mung ga mung, lapran kaw anhte naw nga taw nga re shaloi, gara hku rai na ta nga yang, ndai lapran kaw asak hkrung ai shaloi, gang dun gang jen rai na, ndai gumlau nat maga de zawn zawn i, Karai Kasang a kasha rai sai rai timung, sa gunglau lam lawlawng na, tsun mayu gaw, gumlau nat gaw, ndai hkanghkyi zawn rai na, shapam hkawm na i, ningwang hkawm ai hkanghkyi zawn rai na e, kadai hpe lu mayu sha kau na rai ngu na, hkan ningwang hkawm ai kaw e, anhte asak hkrung ai re. Dai rai majaw gaw, ndai ten hta e anhte sadi sahka na gaw ahkyak jahtum re. Dai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hkan sa ra ai lam, gara hku rai na chyoi pra ai wenyi hpe up hkang shangun ra ai lam hpe, anhte jawm hkaja na re. Pru mat wa laika daw kaba 23 kaji 2 kaw, gara hku tsun a ta nga, katut ai hku sha tsun dan na. N hkru ai amu galaw na maga de hkum hkan e. Karai Kasang a kasha tai sai nga sai kaw na gaw, kaja ai amu, mai kaja amu galaw de mahang, galoi mung chye hkan ra ai. Shut ai hte jaw ai, n kaja hte kaja hpe chyu ginhka lu wenyi zai byeng ya, Karai Kasang kaw na hpyi nna, n hkru ai amu galaw na maga de hkum hkan e nga ai hte maren, n hkan ai sha rai na, tengman ai maga de hkan na matu ahkyak ai ngu nna mu lu ai. Karai sa hta hkung nga jang gaw, Roma daw kaba 12 kaji 2 gaw grau bai tsun a ta? Ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu mi ga, arawn asam nga i? Rai majaw gaw, ndai kaw e mungkan dinghta ga hpe i a arawn alai, ndai mungkan ga kaw e asak sa hkrung ai shaloi, shani shagu mungkan ga gaw galai shai mat wa. Shaloi prat hkan shachyut ai nga yang she, Karai Kasang a mungga hpe gaw malap mali kau chye. Dai ni anhte yu yang, anhte kamsham ai Karai Kasang a mungga gaw tengman ai mungga re. Tengman ai ngu ai gaw galoi mung n galai shai mat ai. Ating yang sha sa, malang ai. Myen hku gaw tama chyanza, tama ngu gaw tama, tama di nga i, sa mat wa hpe tsun ai re. Shaloi gaw, mungkan ga gaw galai shai mat wa, galai shai mat wa hpe she, prat dep hkra rai na hkan shachyut ai, grau lu shachyut ai wa she grau prat dep ai hku rai na myit mang nna, grai jaw na zawn zawn shadu ai. Loi dik ai hku rai na masha, hpaji grai chye nga lu ngu na i, dai shachyut hkrai shachyut rai timung, mani na gaw dai ni bai n jaw mat wa, ndai lam ni byin ai. Awk mat wa ai, rai timung, Karai Kasang a mungga gaw n galai shai ai. Shinggyim masha hkan shachyut ai gaw jaw ai hpe hkan shachyut taw nga. Rai timung, jaw ai gaw mani gaw jaw ai, dai ni gaw bai shut mat chye, dai hku rai. Tengman ai ngu ai gaw galoi mung n galai shai ai, mani mung jaw ai, dai ni mung jaw ai, htani htana jaw ai, dai hpe tengman ai ngu rai. Ga shadawn tsun yang, anhte jaw ai lam kaw yu yang, Myen mung kaw gaw, mawdaw kawt ai shaloi la hkra chyen hku rai na kawt ai i ra. Myen hku gaw, let ya gat mau n nga i, i jaw rai, jaw ai. Japan de bai du wa sai nga jang gaw, shara galai shai mat sai nga jang, Myen mung kaw grai jaw ngu na la hkra chyen hku kawt taw nga ai shaloi, hpa baw tai wa ai, shut wa ai. Shara galai mat jang, shut mat wa ai. Dai majaw gaw, aten galai mat jang mung shut mat chye. Dan jaw, jaw ai ngu gaw, shut mat ai mai du mat ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw galoi mung jaw taw nga ai re majaw gaw, mani mung, Myen mung kaw re majaw gaw, Karai Kasang a mungga gaw jaw ai. Ya Japan rai jang n jaw sai, America rai jang n jaw sai, dagu re yawng maren sha jaw taw ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga kaw nna anhte hkan sa ra ai. Ndai gaw anhte hkan sa na matu, road map hku rai na anhte hpe Karai Kasang madun tawn da re. Dai majaw mungkan ga a myit hpe n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a myit ra hku chye hkawm sa wa na matu ahkyak ai, ngu na mu lu ai. Ya langai mi bai naw yu ga, 1 Yawhan daw kaba 2 kaji 17 kaw ndai hku bai tsun ai. Dinghta ga hte de a marin ai lam chyawm gaw lai mat lu ai rai timung, Karai Kasang a myit ai hku hpe hkan dagraw ai wa gaw, htani htana anga nga ai. Ya sang lang dan de maren sha rai sai ne i? Dai majaw Karai Kasang a myit ra ai hkan gaw, htani htana gring nga ai ga, mungkan ga gaw galai hkrai galai shai mat wa. Ya moi ngai shawng nnan du shaloi, Japan mungdan kaw du ai shaloi, laba sai 20 ning ram jan pyan hta e, hpa baw nga ai ta nga, handphone nga n nga shi ai. Telephone pyi gaw nta kaw e, cordless pyi n nga shi ten ai. Shaloi box i ya langai ngai htaw lam makau hkan ai naw dung ai lai, dai baw hte rai nga ai. Rai ya, nkau mi gaw dai hkan pyi n nga mat sai ni, college nga nta kaw e shadun ai lai, nta kaw pyi kadai n lang sai ni, awk mat wa. Rai timung, Karai Kasang a mungga n galai yaw, dai hpe anhte n-gun jaw nga ga. Kadai mung, 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 7 kaw bai yu ga. Kadai mung nanhte hpe lam n shadam myit ga. Ya ndai mungkan ga gaw ndai hku she re gaw nga na, masha law law gaw tinang hpe sa woi ai. Ramma ni hpe jahtam gaw, prat dep ai gaw ndai hku she re gaw nga na i, kam ai hku rai na woi awn mat wa. Rai na zawn zawn re, rai timung, jahkring rai jang, bai hpyak yang rai mat sai. Dai hpe dum ra. Dan jaw, kadai rai timung, tinang hpe lam n shadam myit ga, lam shadam ai lam n byin u ga, mungga, Karai Kasang a mungga hpe hkrak sha hkan na sa wa ga, ngu nna e, mungga wa le yu la hku re. Ya ndai Ga Shagawp laika 13:20 kaw grau bai tsun ai ta? Hpaji rawng ai wa hte kanawn ai wa hpaji rawng na ra ai. Angawk ai ni a manang ni chyawm gaw hten byak hkrum na mara ai. Ya, anhte nat kaw asak hkrung lam kaw nga ai, hpaji rawng ai ni mung gaw makam masham chye ai hte, Karai Kasang hpe chye chyang ai ni gaw hpaji rawng ai, ngu na Karai Kasang a mungga gaw dai hku shachyen ai. Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw hpaji n rawng ai, ngu ga ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe n chye ai ni a hpang hkan sai nga jang, Karai Kasang hpe woi gumlang ai lam, gumlau nat a hpang hkan sai nga jang gaw, angawk ai byin mat wa ai. Dai majaw hten byak kaw du mat na ra. Dai majaw dai hten byak ai maga de e woi awn taw nga ai a hpang hkan ai ni mung, hpa baw rai na ta aw, hten byak ai hkrum na sha rai nga ai. Dai hpe anhte dum ra. Rai majaw gaw, gara de, zawn zawn gara de n jaw jaw rai na, nbaw ga gaw hpat wat ngu na ga, i na ga ma rai. Myen hku nga yang gaw, myawk dik ai, lut nga, ngan ai, ndai gaw, Karai Kasang kaw hkan na malai she, gumlau nat de hku ni tsun ai hte hpaji chye ngu na hkan yang gaw, bai n rai taw rai jang gaw, gara de mung n jaw jaw rai na, myawk dik ai lut ni chye, ndai hpe grai sadi ra ai. Anhte gaw galoi mung masha hpang hkan yang gaw shut chye ai, Karai Kasang hpang hkan yang galoi mung n shut ai. Dai hpe dum ra, Karai Kasang a mungga gaw teng malai mungga rai majaw gaw, galoi rai timung n shut na, ngu nna, tinang a asak hkrung lam gaw mungga hku rai na hkan na matu ahkyak ai, ngu ndai hpe n-gun jaw na ga. 1 Yawhan daw kaba 2 kaji 15 kaw rai rawk ai hte ga, dinghta ga hte dinghta ga e nga ai arai hpe hkum tsawra mi, marai langai ngai dinghta ga hpe tsawra a yang gaw, dai Kawa hpe tsawra lu na n rai, dai Kawa ngu gaw Karai Kasang hpe. Ya ndai kaw yu shaloi, ya nang gaw mau nat rai bai nga, dinghta ga hpe hkum tsawra mi ngu na ndai kaw e tsun ai ne mungga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw grau tsun ai rai. Yawhan daw kaba 3 kaji 16 gaw, Karai Kasang a Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai ni gaw, hten bya n hkrum ai sha, htane htana asak lu la mu ga nga Karai Kasang gaw, shi a Kasha shingtai Yesu hpe i jaw kau kau du hkra, hpa baw hpe tsawra ga, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ya ndai kaw gaw mungkan hpe hkum tsawra mi nga n ai, Yesu gaw grau da, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Tina mau rai. Rai timung, Chyum laika gaw galoi rai timung, contradict n byin ai. Contradict ngu gaw, n ning hkap hkat ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai mungkan ga ngu gaw, mungkan shinggyim masha ni hpe tsawra ai ngu ga re. Rai timung, ndai ya nang gaw mungkan ga hpe, dinghta ga hpe tsawra ngu gaw, dinghta ga a system le i, ndai, dai hpe, mungkan ga a arung arai hpe tsawra ai lam hpe tsun nga ai, shai ai lam gaw, mungkan ga a pyaw daw kadaw ai lam i, pyaw hpa lem hpa lam mahkra dai, ndai shut gumlau nat a idea de woi awn ai ndai hpe n tsawra na matu tsun ai ga hte gaw, tsun yu gaw, shinggyim masha gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe tsawra ai, rai timung, shi gaw yubak hpe matsat ai, ndai hpe dum ra. Dai majaw gaw, yubak kap taw nga ai wa hpe matsan dum nna hkye hkrang la n re i, dai majaw dinghta mungkan ga de e shi du sa re. Rai timung, grau yubak grau kap jang grau matsan dum hkrum na re majaw gaw, grau kap hkra shakut na re ngu de mai re i, dai hku n mai ai. Tinang kasha hpe e shadum dat ai hte e ma ai ni hku yaw nga hte maren, rai sa nga na hkan nang wa hpe kanu kawa gaw grau i tsawra, tsawra ai. Gade shadum jahprang timung hpyi hpyi, galoi rai timung n madat ai nga jang gaw, kanu kawa rai timung dai kasha hpe grau nga hkam sha na rai. Grai tsawra ai. Kanu kawa n dai yu shi chyawm nau n chye na re ai. Rai timung, chye hkam sha ai, n doi ai. Dai majaw gaw, madat mara ai ma hpe grau nna e myit kap ai n re, tsawra hpa mung jaw mi wa, e ne hku re wa. Rai sa. Ya ga shadawn yang, n madat mara wa hpe, kanu kawa ni kaw e, ga shadawn tsun yang, kani ya wa i, hpaw ya wa, anu gumhpraw sen latsa jaw rit nga wa hpyi yang, kanu kawa gaw i jaw na rai. Hpa majaw? Grai jaw. Rai timung, myit su taw nga ma wa hpyi yang gaw, sen 100 hpyi yang maw, sen 200 lau, nga pyi i jaw. Hpa majaw? Ndai gaw shai ai. Dai majaw madat mara ai ngu gaw, gade ram ahkyak ai ngu gaw, ndai gaw e, kasha tai lu wa hkawhkang pyi wa, madat mara gaw e manam ga ahkyak ai ngu na mu lu ai. Dai ya nang gaw, ga Shagawp laika daw ba 14 kaji 12 kaw bai yu ga, masha myit ai hte maren, tinang lam malang nga timung, de a jahtum ai gaw si ai kaw yawn rai nga ai. Masha myit ai gaw, tinang ngai myit ai gaw, grai jaw ai, grai jaw ai, dai majaw ngai jaw sha galaw ngu na shadu tawn na re. Rai timung, Karai Kasang a maga hku n yu jang gaw, shut mat hte ai, dai majaw gaw, gara de du ta nga yang, ngarai mung de pyaw rai nga. Ya mungkan masha gaw, Myen hku gaw gara hku nga ta nga she, masha yawng hte gaw, lu bau lu di, lan loi ja di nga, tangyi tanyut di, tangyi tanyut di, lan loi ja di nga i, yawng hte myit hkrum rai na gara kata, lam dam mat masai, nga ai Chyum laika gaw. Gara de dam ai rai, grai jaw ngu na shakut taw nga, ngarai mung de lup i, dai hpe du mat di ai. Dai majaw shinggyim myit ai gaw grai jaw na sai ngu na myit timung, shut ai nga hpe galoi mung dum ra ai. Dai majaw n shut ai maga de hkawm mayu jang, galoi rai timung Karai Kasang a road map i, ndai chyum mungga hpe galoi mung hpaw hti ra ai. Karai Kasang a ga hpe anhte madat ra ai. Kai, ya ndai kaw e bai yu shaloi gaw, dai lam hpe kadai chye na nga jang, shakawn kungdawn sara wa chye ai. Shakawn kungdawn sara gaw kadai rai? Dawi hkawhkam rai. Dawi hkawhkam mung nang ngai zawn re masha, shinggyim masha sha re ai. Chye hkam sha ai, shat chye kaw si ai n rai i, shakawn jang chye pyaw ai n rai i, sa hta jang n pyaw ai n rai i, ndai zawn re chye hkam sha ai, adup jang machyi chye, ndai maren sha ai. Rai timung, hpa marai ta, shi mung, anhte yak hkak hkrum ai hte maren, Dawi mung, grai yak hkak hkrum ai gaw, anhte manawn masham katut ai hte maren, Dawi mung manawn masham i katut, katut ai, anhte katut ai shaloi Karai Kasang e kaning n chye di sai law ngu na, loi dik hkyung hku tsun ga nga gaw, hkawhkam wa pyi gaw, shi hpe i hkan gyam sat ai lai, Shawlu hkawhkam n rai i, daram du hkra, dai majaw Yuda mung kaw pyi n mai makoi mat wa hkra rai nna, jahtum ai gaw gara de hprawng ra ta nga yang, Hpilisti mung de du hkra hprawng mat wa ai. Hpilisti nga gaw shi a hpyen rai nga ai. Goliat gaw Hpilisti ni na kaba dik htum ai hpyen, hpa gaw hpyen laba i, kaba rai nga ai. Dai hpe pyi gaw kadai sat kau ra? Dawi shi sat kau re wa, shi hpyen kata kaw pyi gaw, shi a hkawhkam wa hpe hkrit nna hprawng shang ai le, daram du hkra le, grai jam jau. Re shaloi shi gaw hpa baw tsun ai ta? Karai Kasang hpe, Karai Kasang e, karum la ai law, ngai n tam byin mat sai ngu i, dai hku galaw ai. Dai majaw gaw, Shakawn Kungdawn 40 kaji 8 kaw grau tsun ai. Nye a Karai Kasang e, na a myit hkan nang nna ngai ra nga nngai. Dai majaw, ngai hpa baw wa shut wa sa ta, Karai Kasang e, na a myit ra ai hku ngai hkan nang nna, ngai ra nga nngai, ngai hpe sharin la rit, ndai hku rai nga, dai hku hpyi shawn ai. Yawhan daw kaba 7 kaji 17 gaw, dai wa myit hkan mayu ai wa rai yang gaw, dai wa a myit hkan mayu ai wa rai yang gaw, sharin shaga ai ga ndai, Karai Kasang kaw na re ai, n re ai chye ginhka lu na wu ai. Karai Kasang a myit hkan nang ai wa, hkan mayu ai myit masin rawng ai wa rai yang gaw, ya ndai gaw, Karai Kasang kaw na gaw n re lu, ya ndai gaw, Karai Kasang kaw na re, ndai gaw shut nga lu, ndai gaw jaw nga ai, ndai gaw n teng wan nga, ndai gaw teng wan nga ngu hpe chye ginhka lu ai, kadai jaw bang ya rai, Karai Kasang jaw tawn da majaw ndai hpe chye ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang e ngai hpe lam woi la rit ngu nna, anhte, ndai Dawi hkawhkam gaw hpyi shawn ai hpe mu lu ai. Dai nang gaw bai yu ga nga yang gaw, Shakawn Kungdawn 119 kaji 105 gaw, na a mungga, nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrunlam a nhtoi rai nga ai. Shinggyim masha lam hkawm sa wa ai shaloi, grai jaw na zawn nga ai myit na hkawm sa timung, kalang lang gaw, tinang a shawng kaw e hkrung katut ai mayak manghkang hkrum ai shaloi, myit di chyip di, lam pyi n chye hkawm mat hkra lai na hkam sha ai. Laika n lu hkan ai wa marai langai nga, san poi kaba du sai nga jang, myit di chyip ndai hpe gara hku rai na, ndai bum ndaram tsaw hpe gara hku lu, kawt lai na kun nga na hkam sha ai hte bung ai. Jang hpraw yak hkak rai shaloi mung gara hku rai na lu kawt lai na i ngu na hkam sha zawn, ndai zawn na myit di chyip rai nga. Nhtoi hpe n mu mat ai zawn, rai timung, gara hku sa wa na pyi n mu mat sai myit di chyip rai taw nga gaw, nye a lagaw a hkrunlam gaw hpa baw rai, Karai Kasang a mungga re, dai hpe, Shakawn Kungdawn sara wa gaw dai chye hku rai nga ai, dai majaw, dai ma anhte myit dum la ra ai. Shakawn Kungdawn 119 kaji 113 gaw, nye a lagaw hkang hpe na a ga hte shangang ya e, n shawp ai hpa mung ngai hpe n up u ga. Ndai, Karai Kasang kaw request galaw hpyi nga, shi gaw Karai Kasang kasha re majaw, Wa e, ngai hpe lam woi rit, ngai mai kaja hku hkawm na re ngu hpe, galoi mung tsun ai. Dai majaw gaw, ya mahtai shaw yu saga. Karai Kasang lam madun na hpe anhte sharawng ra ai, i rai. Awng padang lam du na matu Karai Kasang lawm ra ai. Sumsing lamu gaw ginding ga hta tsaw nga ai hte maren, Karai Kasang myit mang gaw shinggyim myit mang hta grau tsaw re majaw, ngai myit ai gaw shut chye. Rai timung, Karai Kasang myit mang gaw n shut ai majaw, Karai Kasang e, nang myit ra ai hku ngai hpe sharin ya rit, ngu nna anhte hpyi ra ai. Shaloi, Karai Kasang sharin ai shaloi, Karai Kasang gaw, "Dau hkawng, dai de hkum sa, dai de sa, dai galaw, hkum galaw nga na, kalang ta shaga i nga na rai?" Nga yang nga na rai timung, grai shau ai lam i rai. Rai timung, yawng hte hpe e Karai Kasang gaw shaga nga ai lam nga, madun ai lam, lam madun ai nga, Karai Kasang shaga nsen i na ma rai. Karai Kasang a n-gup hpaw ai hpe i mu yu ma rai. Karai Kasang n-gup pat tawn da hpe n mu yu. Karai Kasang a mungga gaw, tengman ai mungga gaw, ndai Chyum laika kaw e rawng nga ai. Ndai asak hkrung ai Karai Kasang a mungga Chyum laika hpe hpaw dat ai hte gaw, Karai Kasang a n-gup hpaw sai, ngu hpe chye na ra ai. Gara hku ta? Chyum laika grup hpe hpaw dat ai hte gaw, kadai n-gup hpaw ai rai? Karai Kasang a n-gup hpaw ai hte bung ai. Chyum laika grup bai pat kau sai nga jang, kadai n-gup pat kau ai rai? Karai Kasang a n-gup pat kau sai hte bung ai. Karai Kasang a n-gup pat kau jang, nsen na lu na i? N na lu sai. Langai mi law tsun na, Karai Kasang ndai Chyum laika hpaw dat ai hte gaw, Karai Kasang a myi hpaw dat ai hte, na myi i, Karai Kasang a myi hpaw nna, nang hpe myi jahpaw dat ai bung sai. Rai timung, ndai Chyum laika hpe pat dat ai hte gaw, na a myi hpe mung hpa baw galaw kau ai, pat kau shangun ai hte mung hpa majaw nga ai. Na a mungga nye a lagaw a pyengdin rai nga majaw gaw, ndai mungga hpe hpaw tawn da ai majaw, dai ni anhte chye na la ra gaw, Karai Kasang e ngai hpe lam madun rit, ngu ai shaloi, gara hku madun na rai? Karai Kasang e ngai lam madun rit nga, Chyum laika hpaw dat ai hte Karai Kasang ga shaga sai, dai hpe chye na ra. Rai nna e, Karai Kasang e ngai hpe e tengman ai lam de woi awn sa wa rit nga jang, Karai Kasang ga shaga na n re i? Dai majaw, shi shaga na gaw mungga kaw na re. Dai majaw, Chyum laika hpe n hti ai sha anhte gaw tengman ai lam gara hku n sai. Dai ni anhte myu wunpawng sha ni gaw, kamsham ai ngu gaw, myen anhte kyu hpyi gaw na sai, anhte hku wa hpungtau kyu woi hpyi ai gaw, anhte myu wunpawng sha ni tsa lam shadang de la aw, 100 Hkristan rai sai ngu na kyu hpyi dat ai na dat ai, ina ma rai. Karai Kasang a man gaw arawng mi alu nga, rai nna hpa baw i, shinggyim masha ni man gaw tsun yang mung, arawng mi alu. Japan mungdan gaw less than 1% ya rai ta, Hkristan. Tsa lam shadang kaw na, langai npu ram sha rai. Rai timung gaw, anhte gaw, mying gaw, tsa lam shadang hku hkring hkra lu sai nga timung, Karai Kasang hpe kaja na myit masin kraw lawang hte rai na i, yin la nna, asak hkrung ai lam hta e mungga hpe shani shana hpaw hti yu na, Karai Kasang a ga hpe madat mara na hkan sa ai gaw, ran rau re, i rai. Myit yu ga le. Dai na he, ngai Korea kaw a chyum jawng lung wa ai. Hpa baw mu da nga, Korea kaw a chyum jawng lung ai shaloi, Korea kaw ngai masum ning nga yu ai. Korea ga de e nawku jawng sa ai ma ni i, ma ni kaw na hkawt, kanu kawa ni kaw na hkawt, yawng laban ya shani hpai gaw, mahkawn buk hte hpa baw hpai rai, Chyum laika buk hte galoi rai timung, yawng de hpai, n hpai gaw kadai mung n nga. Anhte gaw Chyum laika mung hpai lagawn, mahkawn buk mung hpai lagawn. Lagawn ai majaw ngu na kun, nau li majaw ngu na kun, n chye, n hpai ai. Rai jang gaw, anhte ya ndai Chyum laika bulletin kaw i dip japraw ya hte sha anhte i hte rai. Dai gaw spoon feeding rai nga ai. Hpa baw rai ta? Ma nga hpe e, hpa baw galaw rai, zun hte rai na, yu sha i, jaw sha hte spoon feeding jaw ai hku rai nga ai. Hpung wa dai n tsun sai nga jang gaw, bai n hti sai n ai. Rai jang, nang kaw pyaw ngai yu taw nga ndai kaja nga gaw, hpung wa ka na, ndai lata na le, Chyum ga grai law hkra lata na e ka da ya, nta de wa na ndai hpe e hkum hkum tsup tsup wa hti la na matu gaw re wa. Nawku jawng ngut sai nga jang, ndai bulletin gaw htura, amat hpung gaw e yawng sumhpung da ya. I rai. Rai na ya, hpa baw rai ta nga, sara, anhte nawku hpung na address i, chye mi wa ai. Jahkri jahkri hpung shaga. I rai. Dai n shaga ra na matu, gara kaw bang da rai. Nawku hpung kaw na address e wa, nang kaw bang da rai. Kadai n kam, ndai ram kaba ai li ai chyawm gaw, n dang hpai timung, ndai bulletin mai sawk pa pyi n kam hpai i rai. Anhte myit dum na matu yaw. Dai majaw gaw, dai ni na anhte asak hkrung na gaw, mungga langai mi du sai nga jang, galoi rai timung, dai ni manang wa a matu mungga n mai madat ya. Ya chyawm katut sha nu re ngai, ya dai wa hpe hkra re ngai, dai hku n re jang, ngai hpe gara hku Karai Kasang shadum taw nga ai. Dai ni na mungga gaw nye matu gade ahkyak ai, ngai hpa baw galai shai ra re nga ta ngu hpe madat la na sa gaw, ahkyak dingdung re ngu. Dai majaw gaw, Madu nai Korina bai tsun dan ai gaw, Karai Kasang a kashu kasha tai sai nga sai kaw na gaw, Karai Kasang a ga madat ai. Madu Yesu gaw Kawa Karai Kasang a kasha re majaw, ngai ra hku ngai hkawm dat, nye Wa a ga hpe madat ai, nang ngai hkawm ai. Dai re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte mung Karai Kasang a kasha tai lu re majaw gaw, Kawa Karai Kasang ra hku anhte chye hkawm ra ai. Shaloi chye hkawm na matu gaw, anhte hpe Karai Kasang n shaga ra ai. Karai Kasang shaga hpe n madat ra ai. Madat ra, shaloi Karai Kasang gara hku shaga da gaw, Karai Kasang gara hku shaga ai. Chyum mungga hku shaga ai. Dai majaw, Chyum laika hpe n hpawt hti yang, Karai Kasang ga shaga na i? N shaga. Dai majaw gaw, Chyum laika hpaw dat ai gaw, Karai Kasang a n-gup hpaw dat ai hte maren sha rai sai. Chyum laika pat dat ai hte gaw, Karai Kasang a n-gup pat dat ai hte maren re. Karai Kasang a n-gup pat dat sai nga jang, nsen i naw pru na rai? N pru sai gaw, anhte n-gup pat nna ga shaga yu ga i? Mai shaga i? N mai shaga ai. Dai re majaw, Karai Kasang a n-gup mung, Chyum laika pat dat jang, Karai Kasang n-gup pat kau hte hpung ai. Dai majaw, mungga hpe hti hkaja ai hte anhte gasat hpung sa wa ga. Dai na mungga kaw na hti hkaja jang gaw, labai lahkra n myit ai sha, tengman ai lam kaw e sa wa na re, tengman ai chyeju lu la na re. Ndai dinghta mungkan ga gaw shaman chyeju lu la sha n-ga, sumsing Kawa Karai Kasang a sali wunli dagraw lu ai hkawhkang pyi, anhte hpe jaw sai ngu na, dai ni na mungga gaw anhte lu na n re. Dai majaw, ndai hpe anhte myit mu myit hkut myit du myit dik ai hte rai na, anhte sa wa ga. Dai rai na she, gara hku hti na ta nga, Karai Kasang a mungga hte Chyum mungga gaw nhtan shai hkat lam n nga. Karai Kasang n-gup hpaw dat ai hte ndai mungga ru sai re, dai hpe anhte yu ga. Dai rai na e, nang Karai Kasang a ga hpe atsing ayang madat mayu rai yang, gara hku da aw, Karai Kasang a ga hpe ntsa lam sha hte atsing ayang madat mayu rai yang, gara hpe yu ra ta, Chyum laika kaw na daw kaba kaji i, kaji du hkra atsawm sha atsing ayang hti hkaja u. Shaloi gaw, Karai Kasang a ga hpe nsen hpe atsing ayang madat ai hte bung na ra ai. Galoi n hkrum na re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a kasha ni anhte, kashu kasha ni, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte rai saga ai majaw, Karai Kasang a sharawng awng lam hta hkawm sa nna, chyeju de hpring tsup ai asak hkrung lam gaw, rajat yungba wa mu ga, mungga madat ni yawng a ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.